bem-vindo ao canal Família do Seu Rebocho. Então, quem que estão aqui? Eu e a minha mãe. Hoje vamos a um lugar onde eu e a mãe nunca fomos juntos, ao cinema. Pois, William estava a dizer que hoje nós vamos ao cinema. É a primeira vez é que a mãe e o filho vão ao cinema juntos, né? E é a primeira vez que a mãe também vai ao cinema. Pois, o William já foi algumas vezes, né? Com o tio? Com o tio, mas nunca com a mãe. E a mãe tá empolgante, está muito contente e, pelo visto, o meu filho também. E uma coisa, ativem o like, o sininho, tudo. Subscreve no nosso canal para aqueles que apareceram agora, que são novos, né? E aqueles que já estão, que já viram já há muito tempo. Sim, aquelas que nos já viram há muito tempo, nós agradecemos porque elas já nos subscreveram. Bem, hanesan ohin ha'u dehan, vídeo ida-ne'e ha'u tenke ko'alia portugés ho tetun, hodi nune'e William nia avó sira iha ne'e bele komprende, no mós William nia avó sira iha Timor mós bele komprende. Agora ne'e ami na'in-rua prepara hela atu bá. Prepara. Sim. Agora ami na'in-rua prepara hela atu bá be cinema. Ida-ne'e primeira vez ha'u ho nia bá cinema, tanba ha'u nunka lori nia bá cinema selama ne'e, nia bá, mas nia bá ho nia tiun, i ami na'in-rua la, ha'u ho nia pai la bá ho nia, tanba ami servisu. I komu agora nia férias hela, ha'u aproveita momentu ida-ne'e hodi bele sai ho nia, bele pasiar ho nia, hodi nune'e bele spend more time ho labarik mane ida ne'ebé mak agora ne'e komesa boot daudauk ona. Bem, não saiam daí, continua a acompanhar o nosso vídeo. Ok, kolega sira, labele sai husi ne'e, mai akompaña nafatin ami-nia vídeo ne'e to'o finál. E antes de mais, husu ba belun sira ne'ebé foun maka agora ne'e haree hela ami-nia vídeo, favór boot ida ajuda hela ami, subscreve hela ami-nia kanál ne'e, tanba ha'u haree katak iha Timor barak mak haree ami-nia vídeo, maibé la'ós subscritores. Ne'ebé husu favór boot ida ba belun sira ne'ebé maka sempre haree ami-nia vídeo karik, favór boot ida, favór boot ida, ne'e, subscreve hela ami-nia vídeo, ami-nia kanál ou ami-nia YouTube channel, tanba subscreve ne'e kan grátis to. Keta haluha mós husik imi-nia like, ok? Bem, agora mai ita bá hamutuk. Vamos? Yes! Então, qual é o filme que nós vamos ver? E é o Ups 2. Sim. Em cima do BRT, tudo. Ah, então tem que ser mais para trás, né? Então é K, que o K, o J, é isso? Pode ser o K, pode ser o J. Sim, pronto, então, ok. Escolhemos o K. Então, tem o K aqui, ó. E conseguimos ver tudo lá em cima. Também. Então, K, 9 e 10. Esfrega lá as mãozinhas. E cartão da nós? Não, não temos. Queremos pipocas. Quais são as pipocas? Aquele pequeno. Doce. Mas um pacote pequeno, mas são doces. Sim. Fica mais em conta. Então pronto, pode vir. Disse preço? Sim. Ele fica a 5,50 as duas coisas. Tá bem. Contribuinte, quer pôr? Não precisa, desconto aqui tudo. Mas sim, é melhor. Vamos ver. William. Sou eu. Por que tu tens meu cartão? Já não posso. Assim gastas o dinheiro todo do cartão. Diga. Dois. 18 euros, arroz, 5 euros e 18 cêntimos. Olha, ficamos com 1 euro. Assim podemos ir comprar alguns. O que é que tu tens aí? Tenho pipocas e sumo. Sumo de quê? Ice tea? Depois, olha, vamos ver este. Ups! Ha'u-nia William kontente loos agora ne'e, tanba ida-ne'e esperiénsia ida ne'ebé maka nia foin halo ho ha'u. Ne'ebé nia exciting loos. Já estamos aqui na sala de cinema, ami iha sala sinema nia laran ona. Jadi William mak ne'e hela, ami fatin ami hili ne'e. Mas eu não resisto com estas pipocas. Ai, labarik ne'e komesa han pipoka tiha ona. Ami-nia fatin ne'e, meu Deus. Iha loos be. Besik koluna ne'e. Koluna nia sorin. Olha que bom. Ai! Ai, outro. Gosta de filme, filho? Hã? Gosta de filme? Gosto. 1 hour later. Gostaste, filho? Sim, muito. A sério? Estavam ali. Como foi a história? Hã? Gostei muito. Mas como, gostaste da história ou não? Gostei. O filme já acabou. O William divertiu-se muito. Fartou-se de rir, não foi, filho? Eu não ri, né? Fiquei gira. Gostei Bem, muito. Filme hotu ona, William gosta loos haree filme ne'e, filme labarik nian. Ha'u tuur nonton de'it, ladún gosta mas haree de'it ona. Agora, ami tenke fila ba uma. I ha'u sente loron ohin nian ne'e furak loos, ha'u ho William hamutuk. Tanba kleur ona mak ami na'in-rua la sai hanesan ne'e, selama ne'e ha'u servisu hela de'it. I ohin loron ne'e foi um excelente dia, não foi, filho? Sim, mãe. Foi ou não? Sim. Gostaste ou não? Sim. Adoraste? Adorei. Foi um dia espetáculo. Não gostei nem adorei. Adorei. Quer dizer, gostei tanto, até me rebenta a cabeça. Ok, tá bem. Pois, belun sira, ida-ne'e maka ami-nia loron ohin nian. Ha'u hakarak fó-hatene de'it katak ita sai inan-aman ne'e, ita tenke fahe ita-nia tempu ba ita-nia oan sira. Tanba ita la hatene katak tempu ne'e la'o lalais loos, i tempu ne'e buat ida ne'ebé mak muitu raru, i ita tenke aproveita. Ne'e para bainhira sira boot karik, ita bele relembra ou rekorda buat ne'ebé mak akontese ona entre ita ho ita-nia oan sira. Agora temos que ir para casa. Antes de sair da plaza, fomos ao Ocean, compramos esse livro para a Jennifer e compramos um sumo, olha lá. Pois é, antes ami sai husi plaza ne'e, ami hola livru ida-ne'e ba Jennifer, no mós sumu ida orsida ami bele uza ba ami-nia jantar. Mak ne'e de'it ona, adeus. Beijinhos ba imi hotu. The next day. Ok, malta. Boa tarde ba imi hotu. Agora iha ne'e tuku 7 kalan ona i ha'u halo hela jantar. Jennifer iha ne'e. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak hatudu ba imi vídeo balu ne'ebé mak ha'u halo ba William no mós Jennifer, atividade sira ne'ebé mak sira na'in-rua foin esperiénsia ba, ha'u hasai vídeo i ha'u rai hela, i agora mak ha'u hakarak hatudu ba imi vídeo sira ne'ebé maka ha'u halo ba sira na'in-rua. Iha vídeo sira-ne'e imi sei haree bainhira Jennifer primeira vez ba parke ho nia maun. I depois iha mós vídeo ne'ebé mak Jennifer fase bikan, William sa'e motór, i depois ho Jennifer Kania, Jennifer Kanta, no seluk-seluk tan. Ha'u hakarak fahe vídeo ne'e ba imi, para hodi imi bele haree, no mós ha'u-nia tujuan, vídeo ne'e ha'u tau YouTube para bainhira sira boot karik, ha'u bele hanorin ba sira, oh, hanorin fali, ha'u bele hatudu ba sira saida-saida mak sira halo bainhira sira na'in-rua sei ki'ikoan. Mai ita hotu-hotu haree hamutuk vídeo sira-ne'e, mesak lucu-lucu de'it. Pai. Filho. Espírito Santo. Amém. Vá, fala, fala com Jesus. Olha para essa menina. Como que ela consegue andar de saltos altos? Ami ko'alia telefone. Faz lá, faz lá, viva! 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 Viva Timor! Viva Timor! Boa! Vamos embora? Dá, mamãe. Ui. Sa'e eskada hanesan ne'e. E estás a fazer o quê? Hã? O que é que estás a fazer? Lavar a louça? Ai, coitadinha. Mas faz bem, filha, vá, continua. Lava a louça, aprende a lavar a louça a partir de agora. Vai, filha, vai. Pedala. O mano tá a ensinar a bebé pedalar a bicicleta. Maun boot hanorin hela nia alin. Olha lá pra tua cara. Estás toda branca, filha. Ai, olha lá a tua cara. O que que tu usaste? Era essa? Não me digas, olha para essa menina. A sério, filha? Olha ali no chão. Olha lá. E aqui, meu Deus. Olha para essa menina. Olha pra mãe. Minha menina tá comendo caracóis. A minha bebê tá a andar de balanço. É a primeira vez, não é, filha? E estás a gostar? E gostas mesmo, né? Oh, que giro, filha. Então, onde é que estamos? Estamos no Monte da Avó, né? Onde é que estamos agora? Jenny, estás aonde, filha? Estás no parque? Ah, estás a gostar? Queres ir para cima, William? Vai, vai, filha, vai. Tu consegues, meu amor? Vai. Boa. Vai, princesa, vai. Devagarinho, mas vai. Conseguiste, filha. Muito bem, meu amor. Boa! Olha pra mãe. Boa! Olha, o mano William tá ali em cima. E a mana Jenny, vai, filha, vai. Boa. Vai, princesa. Ui. Devagarinho. Boa. William. Vá. Senta-te. Espera aí, filho. Ai, desculpa lá. Boa. Outra vez, vá, anda. Vai, filha, vai. Agora é a tua vez, vai. Vai, para cima outra vez. Vai lá. Vai. Vai, deixa lá a menina primeira. Tá bem? Depois és tu, ok? Olha pra mami. Estás a gostar, filha? Sim? Cucu. Vá, mãe espera por ti aqui, ok? Vá, anda. Devagarinho. Boa! Ora bem, malta, agora ita pasa ba aula portugés bázika durante 1 ou 2 minutos. Iha semana kotuk ita aprende oinsá husu ema ne'ebé idade ho ita, ou idade ki'ik liu ita, nia naran. No oinsá ita bele responde ita-nia naran bainhira ema husu ita. Sé mak seidauk haree vídeo ne'e, bele haree iha link ne'ebé ha'u husik hela iha leten. Ohin ita sei aprende oinsá husu ema ne'ebé idade boot liu ita nia naran. Por ezemplu, señór ou señora ruma, ou ema ne'ebé maka ita la koñese, maibé sira-nia idade boot liu ita. Bem, se imi hakarak kontinua haree vídeo ne'e, mai kontinua haree nafatin i keta sai husi ne'e. Bem, para husu ema boot nia naran, ita bele uza várias maneiras. Primeira maneira mak ita bele dehan, "Como você se chama?" Ne'e dehan katak ita-boot nia naran hanusá. Iha ne'e ita uza se chama, porque se chama ne'e ita dedika ba ema boot. Se ita hakarak husu ita-nia kolega nia pai ou ita-nia kolega nia mãe nia naran, ita bele uza mós como se chama, por ezemplu, "Como se chama a tua mãe ou o teu pai?" Artinya, ó-nia mãe nia naran saida ou ó-nia pai nia naran saida. Além de primeiru ezemplu, ita mós bele dehan "Qual é o seu nome?" Signifika katak ita-boot nia naran ne'e saida. Iha ne'e ita uza liafuan o seu, tanba o seu ne'e artinya ita-boot. Normalmente ema dehan o seu nome em vez de a sua nome, tanba nome ne'e maskulinu. Ne'ebé ita labele dehan a sua nome, tenke dehan sempre o seu. Se ita hakarak husu ema terseiru nia naran ba ita-nia kolega, ita bele dehan, "Qual é o nome do teu pai?" Ou "Qual é o nome da tua tia?" Ou "Qual é o nome da tua avó?" Artinya, ó-nia pai nia naran saida, ó-nia tia nia naran saida, ou a tua avó. Ó-nia avó nia naran saida? Oke, mak ne'e de'it ona, cara ita husu ema boot nia naran ne'e hanesan de'it, maibé ho maneira ne'ebé oin-oin. Espero que imi komprende, se la komprende karik husik hela iha komentárius. Keta haluha subscribe hela ami-nia kanál ba sira ne'ebé foun, husik imi-nia like i adeus.